So siyakuya njengamanje lo sisilona Hello ninjani? Kunjani baba? No nifuna ukunderstanda xa nihleli phana nifuna ukudla kunjani actually because akhanda ukuva ekuqaleni. Like bengicela usichaze ndingumuntu we-social media actually ne. So ndazwa kakhulu wa TikTok bandazi. TikTok, YouTube kahle kahle ndingumprofeti ne. So benifuna ukuva like ukuthi ukunishare story kancinci ne. Asikisi ukuthi ngiloko nibhizi nami ndikuyashisa. So benifuna ukunderstanda man, not ukuthi ndikubukisa ngelizwe, ndenzela ukuthi uncedakala ukuthi if kuna someone mhlawumbe kanye ofuna ukulekelela like indaba omsebenzi indaba omsebenzi understand because umsebenzi ubalekile anithola not ukuthi nibukisa ngawe. Uyabona njengalapha niphethe ama endways yabona. So ndiyasebenza njengomprofeti bandazi kakhulu ku social media ne. So benifuna ukunderstanda njengo uhleli phana nifuna ukudla kunjani, nifuna ukudla straight or nifuna umsebenzi or kwenzakalani because ndiyakubona ukuthi uzimisele because fike napaka imoto bendiyanje nethe Capitec. So nibona ngawo univale yabona usithi ucela ukudla. So kwenzakala ntoni like qoniphi story sakho kancinci, ungubani usukaphi kwenzakalani? Okay, ngihlala eBhahayi. Okay, Sebenzeni umzali wami apha. yeah. Okay, Sizojonga imali 350. Okay. So ayiphuma. Okay, So izolo sile singajanga so ndathi sizojonga i350 maybe singafumana sikona uthenga umgubo neshebe yeah. nombane sinalo. Okay. Okay, no it's fine. So like into yenzakala kusho ukuthi wena like awufuna umsebenzi mhlawumbe lapha eCarltonville station 9 nabantu abaninzi enibaziyo abaphezulu. Umsebenzi ndiyawufuna. Yeah. Ngikuthanda ufumana. Awutholi ne ufuna umsebenzi onjani mhlawumbe? Noba ngoku ayena ukwenza ntoni izikhisi. Okay, cela uze nomntana kwenzela ukuthi bayibone bi serious ingabi ngathi like ndiyakushasha not ukuthi nibukisa ngawe ma uyabona. Cela uze na siza wena. So bafowethu umuntu othi ufuna ukulekelela angalekelela kwindaba zemisebenzi because namdibene naye benithindi sizele Capitec usalande umntanakhe. So umuntu ongathi yasiza eCarltonville ngendaba omsebenzi. Xa ufuna umuntu ozokuncedisa endlini benicela kakhulu ukuthi ufone inamba ethi 064 977 5263 umuntu ozokuthi akulekelele endlini. So uza nomntanakhe so benithini ufuna ukuthi guys nane eCarltonville nibone ukuthi if mhlawumbe lesi udinga umsebenzi or anything siyabonga kakhulu guys. Okay, hello kunjani? Yaphila? Wena manga? Kwena ngumsuthu uthi ngimpe something yabaza abantwana abatrust like. Okay. Yeah. Okay. Or ungamselisa nayo ijuice enhle bese ndiyiselile ne but ndinithengele idrink yabona. Okay. Yeah. So uthi ufuna umsebenzi noba ngokucleaner ne ku right. Ku right. Okay. No eCarltonville bazokulekelela I think ngabana someone nokusurpriseayo because mina ngihlala eKruger stop ndiyakha this side ne but kunabantu abaninzi enibaziyo
understand yabona ne. So akunankinga so ngithena manje kuthengela uKFC but aba confused ukuthi ngenze kubufuna ukudla not uKFC yabona ne. So ngathatha uKFC ethi ndikhiphele ngapha na. So konje uthi usuka kuyiphi indawo ngoba ingathi ukhuluma isiSuthu like awukhuluma isiXhosa. Itsoko Bahai. Bahai. Mara awuzalwa ngeBahai mos. Ukekhaya kusemaXhoseni. KusemaXhoseni. Oh okay. eBahai kuthi indlu yasekhaya. Oh okay. Oh eBahai okay. Okay. Uthi nzima umsebenzi kunzima. Okay no akuna stress kuzolunga. Okay baba. Asekulunga mfana. Okay baba. Uyazi displacing you understand and asibise wena manje umhlenjana okay no sizoyenza kanje ungawari ma unganaka abantu ngeke bakwenzele lento ne abona abantu abazokusiza ngaba bazokubukela la kulento ku YouTube ngokuposta ku YouTube ngokuposta ku TikTok kwenzela ukuthi xa uthola xa befuna ukunikeza umsebenzi bazokuthola la kule entrance number 3 yabona ne or uzoshiya inamba zakho na iPhone mos. Okay no sifacela univalile lapho na besathi nisafuna nokuye car wash imoto yami ingcolile straight yeah. So abantu baye bathi xa ngabonikisa uveza camera bathi unikisa for social media lo uyanthola ne kanti abantu abazokunceda ngabantu abakwi social media uyabona yeah ngabona abantu abazokusiza yeah. Yo sorry askisi man shit but ayiphukanga it's just ivule yeah no ayiphukanga yibona yeah ayiphukanga. So lithanda ukudonate umkhwa wami na kunabantu abaninzi eninikela kubo yeah but xa ninikela at least ulendo uchaza story sakho kwenzela ukuthi abantu ba understand. Ukhona nomnye beniqeda umsiza lapha eparkini like ndiya poster uya understand into endiyenzayo uya understand yeah. Mara for sure boss ithani buye awo okay yeah for sure maybe yeah konto enzokunikeza wona ukuthi uyisebenzise mawufuna ne but iyasiza kakhulu yeah ithi senze kanje lento lena kusho ukuthi izinto bendizithumela ne so into nami endiyisebenzisayo lento le for ilakhi you understand nami ngifakile and abantu abaninzi nibathumela so ungayisebenzisa lento lena izokuphuphisa izokubuyisa namadlozi izobuyisa amadlozi wakho izophupha everything yenzakala ukuthi why ulapho khona namhlanje you understand izokubalisela from kusaqala so uyifaka uzithulele uzoniphana inamba yakho inamba yakho ithi ngicela uyibize lapha 07 yeah ithi 07 13 00 9 okay ithi ndikunikeza imali transport 134 okay ithi 07 07 bani 07 yeah ithi ndibhala zimandibiza uyayiliba no ungabi ne stress ikhulule hlisa umoya bona abantu abazokuqasha bala iCalton vini you understand for ukuthi usuke kule life okuyo you understand but the only thing efunakalayo kufunakala ukuthi ube open because I video eza once off le you understand abantu abazokusiza bakhona lana bakhona abantu abadinga ukwashela impahla bakhona abantu abadinga into ezininzi you understand ne of which abantu already envana nabo mina ngabanye ngabantu abayi construction nendoni you understand but andifuni basingenakhulu so ithi inamba ithi 0 07 yeah okay that is 30 that is 00 9134 okay siyabonga kakhulu lirando okay any job ungayenza mos yanzo kuposta lapha eCalton abantu abazokuqasha bakhona la yeah so uzothwala ke uye ekhaya yabona yeah so thwala uye ekhaya so ulifake libhange la eluthandaze ne lizokubalisela everything because sometimes ungabona sisokola kanti iqale family naninikisa imali liphepho kwamanje na yeah so uthandaze uNkulunkulu uzokuprotect siyabonga kakhulu okay tatayini nana tatay siyabonga kakhulu na yeah